Þá ætlum við að halda áfram hérna í föstudagsþættinum. Leikfélag Akureyrar fagnar 100 ára afmæli sínum þessar mundir og þannig að þetta ár búið að vera uppfyllt af ýmsum fögnuðum vegna þess. Eitt af því sem að meðal annars hefur verið gert á árinu að skrifa áfram sögu Leikfélags Akureyrar og við fengjum í sófann til okkar sagnfræðingi sem ritaði bókina og formann stjórnan Leikfélags Akureyrar. Verið velkomnir herramenn. Takk fyrir það. Það búið að vera nóg að vera á þessu afmælisári. Hlýtur að vera búið að vera dálítið gaman. Já, þetta búið að vera voða skemmtilegt. Eins og á að vera afmæli. Mm-hmm. Afmæli svona aðeins að lítið möxl og dæla pínu í núinu og svo bara horfa líka áfram. Mm-hmm. Og svona kannski það sem hæst ber, svo hvað að vera, er afmælis gleðin okkar sem var í vor í apríl. Það var ógulega gaman. Og svo núna framöndan líka perlur leikfélagsins, Sinfóníuhljómsveitin og leikfélagið. Flytja lög úr söngleikjum fyrir tíða hjá leikfélaginu. Og svo náttúrulega búið að sitja sveitt við og skrifa sögu leikfélagsins síðustu 25 ár. Mm-hmm. Segðu okkur kannski þá frá því bara til að byrja með hvers vegna ráðast í það verk og hvernig hugsaðu það? Ég fékk svona smá sama þessa hugmynd og ég man að hérna, ég hafði fylgst með að þetta væri afmælis ár. Og ég hafði sendið upp að tölvupóst á Jón Pál. Leikhússtjóra. Og svona vildi ég vita svona hvort það væri áhugi fyrir því að halda áfram með það merka rit og klassíska sem Haraldur Sigurðsson skrifaði söguna frá 1860 til 1992. En leikfélagið var stofnað 1917 í núverandi mynd. Og þetta var 75 ára saga hjá Haraldi. Og við vildum svona hvort það væri vilji til að halda því áfram. Mm. Og á því formi sem hann gerir, það að segja fjallum sýningarnar, rekja þær svona í annars formi og hérna það sem leikstjórarnir fengu, og það er skemmtilegt við þetta rit, að leikstjórarnir fá tækifæri til þess að segja svona frá sínum upplifunum, sínum uppáhaldssýningum og sínum sterku minningum úr leikfélaginu. Mm-hmm. Og það finnst mér skreita bókina mikið, ásamt því að nefna sýningarnar. Þannig að það kannski að gera býð ekki í 75 ár þannig að það sé nú örugglega hægt að tala beint við fólk og fá beint í æði upplifunina. Já og þetta er líka hugsunin, þetta er góð spurning, líka hugsunin að þetta sé svona minningar af því að mm-hmm. Ég er ekkert að segja það að fæstir hafa nú séð alla sýningarnar en þeir bæði fá þeir upplýsingar um það sýningar sem þeir hafa ekki séð og líka koma svona upp minningar um sýningarnar sem þeir hefur séð. Mm-hmm. Allir eiga skemmtilegar minningar og þó ég tala fyrir sjálfum, ég ætla ekki að kannski nefna sérstök leikrit en ég kannski nefni Pétur Gaut svo ég nefni eitthvað. Já, ég ætla ekki að nefna leikrit en ég ætla nefna Pétur Gaut, já. Ég segi svona, að við eigum öll svona ofsalega svona sterkar minningar úr stykkju sem okkur líka alveg svakalega vel við. Algjörlega. Og síðan er þetta skreitt mörgum myndum og þannig að og þetta endar núna 2017 á stykkjunni í vor, hérna Núnu og Júní, svo ég segi það rétt. Þannig að hérna, það er svona hugmyndin og svo er það líka, svo ég halda áfram að tala, að það skiptir máli að hérna, halda þessu starfi á lofti, þessi vel hefur verið gert. Þarna hafa margir akkurreiningar komið í sögu og líka ekki akkurreiningar og þetta er svona, þetta skiptir máli í bæjarfélaginu. Að halda upp á þessi tímamót. Algjörlega, en það hlýtur að skipta máli að fá góða og dygga aðstoð hjá bæði fólkinu hjá leikfélaginu og þeim sem hafa áður verið við svona vinnu eða hvað? Já, ég hérna byrjaði hérna að tala við Harald og hérna hann svona gaukaði mér ýmsum upplýsingum. Hann líka í hans bók þá náttúrulega skrifaði hann sögu sem náði fram yfir, sem sagt, hann byrjaði 1860. Mm-hmm. Þannig að leikfélagið í þessi viðrum haldi upp á 100 ára en við skulum ekki gleyma því að leikstar sem er bænum er miklu eldri. Mm-hmm. Og síðan Saga Jónsdóttir, hún skipti, hjálpaði okkur mikið og hjálpaði mig mikið og var mér mikill haukur í horni. Og hvað, þú lítur að tala við fyrir það skemmtilegu fólki líka? Jú, ég hafði samband við sérstaklega þetta nú kannski svona við leikstjórana í tölvupósti og Leikhússtjórana. En hugmyndin var nú kannski frekar svo að fara eftir leikskránum og skoða leikdóma blaðana gegnum tíðina. Já. Og þetta eru við hvert stykki er ákveðin leikdómur sem sagt í blöðunum. Já.
Vonandi sleppt þeim neikvæðu. Jú, ég reynd. Við reyndum svona, það alltaf ákveðin, jú, jú, við getum sagt það. Já, við skautum aðeins frá því. Já, við reyndum kannski frekar að hampa því sem vel hafa gert já. og svona Já, hérna bara, já, nákvæmlega. Menna, það engin fullkomin, ekki einu sinni leikfélagur. Ha? Já, ótrúleg. En hvernig, ertu búin að sjá verkið? Já, já, ég hérna tók nú þátt í því að prófa að lesa það að hluta og hlakka alveg óskaplega mikið til að fá þetta í hendurnar já. Frá Ásprenti sem hafa verið okkur ákaflega liðlegu innan handar og eru að prenta þetta í þessum tölu held ég bara. Mm-hmm. Og ég bara hlakka til. Já. Við ætlum svo að hérna vera með pínu samankomst í borgarasalnum á fimmtudaginn kemur 7. september klukkan 5, 17.00. Og sem að kynna rítið svolítið og syngja smá vilja ætlar að koma og taka lagið aðeins og Sigurgeir ætlar að fara yfir framvindu mála og kannski ég segi 2-3 orð en svona aðeins að fagna þessum tímamótum að rítið er komið og nú var hægt að nálgast það hjá okkur. Ertu ekki, það bara ekki fiðringi maðanum að bíða eftir því að fá rítið svona í hendurnar í fysisku svona? Jú og það sem ég ræddi nú við Jón Óla hérna hjá Ásprentu daginn og hann sagði sko þú Vertu ekki kvektur þó að sjá þér að vanti eitt og eitt enn. En við erum samt búin að lesa vel yfir en já, það er þannig að já, það er ótrúlegt. Svo bók hefur ekki komið út sem gallalaus. Það nei. Er ótrúlegt. Við höfum verið nú að skrifa hérna blað N4 landsbyggður og það lesa trekk í trekk fólk yfir texta og svo bara slæðist alltaf eitthvað. Þetta er ótrúleg vinna við svona. Það er svona. Við erum bara manneskjur. Það er bara svo leis. Það má og bara fallegt. En þetta er mikið Þetta mikið vinna búin að vera og bara dásamlegt að afrekað að koma svona löguðu frá í tengslum við svona stór Já. Tímamót, þess að sagan er svo mikilvæg. Og kannski allt í lagi að taka það fram, þetta er náttúrulega ekki alveg ókeypis að fara í svona vinnu og þið fenguð styrkar, það ekki til verkefnisins? Jú, akkurat. Jú, ég fekk styrk til að skrifa frá Akureyrarstofu og auðvitað skiptir það máli. Að sjálfsögðu. Það skipti máli að við séum stödd í þessu verki. Algjörlega og leikfélagið fékk líka styrk frá Akureyrarbæ til þess að standa straum af kostnaði við afmælisárið og þetta er náttúrulega svona einn veigamesti kostnaður en þetta er við. Og svo kannski ekki verra ef einhver kaupið það? Svo verður þannig bara gaman. Endilega kíkja til okkar og svo bara líka hægt að hafa samband og hérna við sjáum til hvernig dreifingu er að hátta því sjálfu sér. Já. En í það minnsta verður þetta til sölu hjá okkur og þetta verður skemmtilegt. Og þú ert með ýmsa hatta, meðal annars græna hattinn, já. Ljótu hálfutarnir, stíg og stokk í kvöld. Já, það er ljótu hálfutarnir í kvöld og annað kvöld og það verður hýf upp og gaman. Við ætlum ekki að vera á neinum skrýtnum slóðum, við ætlum bara að vera með singalongana, allir í stuði og fá sér. Þannig að þetta verður... Fá sér, kaffi! Gaman að fá okkur, sko, nú eru hjartalega til hamingju með þetta og ég vona að fólk kíkja endilega í útgáfu teitið og fjárfest í bókinni. Öllum boðið. Öllum boðið. Við höldum áfram í föstudagsþættinum eftir augnablik.